Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga bái boináin, keén asó? Beggún gom asó né? Alhamdulillah, aññí gom así. Aijja 6 tarík, binná 10 bazer hóbor. Aijjar hóbor bicí háñce de éndilla mikká hóbor. Amerikár Donald Trump-e gelde hailla lóti de asé thaim diyé dé 48 gónta, yáni 2 din. Iranoré bóle 2 din saibó, 2 din baade Iranor meçi uldhai diba, fura Iranor en hoór. Irane hoódde, "Thík asé, tuáñrálla aññí entezar gorír." Ekzon de asé pailotor baabute hozon moijjé, houwán pelen báinge, houwán helikoptar báinge, híin foórai giyói né ki híin añára no foórai, aijjó raikkí. Ze zagat mazé Iran, Iranor mazé Amerikar pelen edde helikoptar foriyóre ze meçi ziyánot mazé baijjé, meçi yían uddúa Iran hoódde añáre besi féla. Meçi, meçi. Nisor mikká 10 fut foijjonto mesi meçi. Pelen félaiyé dé ar helikoptar félaiyé dé híinor báñga súra to baade, híin baade meçi foijjonto añáre de en hoódde. Ho biliyon lagedde thiañ híin aññí diyum de beggún en hoódde cínaiyé. Tóile ehón Amerikar Donald Trump ottún de asé hoilla guçur, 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 maincé de duppur duppur goré, tán guçur, guçur goré. Híte de asé, ehón niyác loi no faredde besara, mati no faredde, midiyaye de asé sual goillé, híte ehón juab dile ar ehón juab di no faredde. Ítattu matá gúradde, cokkor aiyér hoódde. Matá gúradde. Hotá hoi no farer. Íte raitta gúm zai no farer. Hána háito buli de asé, hána hái no farer. Iranor de asé mizrailor abas, age de hánar mazé vú, vú, vú goré hoódde. Tóile ehón Amerikar pelen edde helikoptar part ókkol ziín asé, íin zodi cinai fadde óile, tóile ítar hálot hondilla óibo hon lage? Bicí betal no né? Hétolla ehón e Donald Trump e Iranoré hoódde, hoódde, "Ó bái, ekkána gorí larái bon gossá na, ekkána gorí larái bon gossá na, hoddinolla bon gossá na, bela agatá no goillé hoddinolla bon gossá na." Irane hoódde, "Suddir foñsaiya, tottúno bac uçé, tor hotáttúno bac uçé, tor hamottúno bac uçér, tolle hotá hone hoibó? Tottú zodi ki añáralle hotá hoó foredde óile age tui honíkkáre baf bana goi, yá asóli baf bana, yá nokóli baf bana. Baf banai baade tor zimmadari lode héndilla baf banai faijjodde óile, toi baf íballe hotá hoiyúm, tolle hotá hoibar honó zorurot nái." Keén inkaijjé fán lage ene? Hondilla inkaijjé fán lage? Ze Amerikar Donald Trumpor hotá, yá ze Amerikar mazé ze honó uggúa president óibo, hítar hotá, iín honó oinno decót de asé, maincé zodi fúnedde ói tákile, honó ekkán order goijjé de ói tákile, hoóre suore fecáf gorí dedde no né, hoóre suore faihána gorí dedde no né. Héndilla Amerikar hoódde tui híyo foñsá, tor hotá yó foñsá, tor ham ó foñsá. Tottú zodi ki Iranle hotá hoó forer hoilé, tottún age honíkkáre nokóli baf banai, yá asóli baf banai baade toi baf íbaye tor zimmadari lor en hoilé baf íballe hoiyúm de hotá, tolle no hoiyúm en hotá, hotá keén hotá de lage né? Ore more, more, mata Iran super power hon no de Iran naki ar hon? Iranoré hoódde tui hom se hom hoddinolla yai larái óile bon gor. Iran hoódde añára yai larái bon gorí no zani. Añára hod ham óilde añára larái goijjí gorát táikkum. Bon gorá foré hoilé zindigi bór honódin de asé añár ikká sók tulí sai no fare de larái nam no dóre de héndilla bon goillé faile gorim de. En hoór. आज से तू मेरी जंग का सारा खर्चा उठाएगा, समझा शेख हसीना? अगर तुमने ट्रंप का साथ दिया, मैं तुम्हें उड़ा दूंगा। मैं कोई मंदिर का घंटा हूं जो कोई भी आके बजा के चला जाए। वही तो सल्लू भैया, एक तरफ भूरा ट्रंप अपनी जंग का खर्चा आपसे मांग रहा है और दूसरी तरफ ईरान आपको पेल रहा है। सलमान भाई, आपने जो चालबाज शरीफ को जो पैसे उधार दिए थे ना, उससे वापस मांग लो। सही कहा पुतिन तुमने, वैसे भी वो साला बेपैंदे का लोटा है, कभी मेरी तरफ कभी ट्रंप की तरफ रहता है। अरे फिर देर किस बात की, मिलाओ फोन उस भिखारी चालबाज को। शरीफ साहब, मुझे मेरे पैसे एक हफ्ते में वापस चाहिए, समझे आप? मगर शेख साहब। मगर गया पानी में। जंग ईरान से हो रही है, लेकिन गांड मेरी फाड़ रहे हैं।